D 11 rnant fell-as 6 n ddqayeq dagi ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Ṣbaḥ lxir merra fell-awen. Lǧemɛa tamerbuḥt akk i kunwi i yextaren ad teqqimem d wahil n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, yal lǧemɛa, tadwilt n tcerɛit i d ad-d-ittuɣalen ɣer ɣur-wen, anda ad d-nettemlil Ccix Burbiya i d-yettarran ɣef isteqsiyen-nwen, dɣa d tagnit anda i d-tessawalem ɣer sin wuṭṭunen, ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Ṣbaḥ lxir a Ccix Burbiya. Axir fell-awen, sslam ɛlikum. Ka yal lǧamuɛa, nettuɣal-d s tedwilt-agi n tcerɛit, anda i d-tettarraḍ akka Ccix Burbiya ɣef isteqsiyen akk n yimsefliden-nneɣ. Ncallah, ncallah, ad d-yawi lxir, ncallah. Ncallah. Ad d-yawi lxir, ncallah. Wa nebdu akka neṭṭef asiwel amenzu i tṣebḥit-agi. Alu? Fell-awen. Axir. Ṣaḥa taɛacurt-nwen. Ṣaḥa taɛacurt-im, d kemm. Ncallah, kul aseggas ad ken-id-ittaf akk bxir. Ncallah, Faḍila. Ṣaḥa lehna. Faḍila, asteqsi? Asteqsi-inu, bɣiɣ kan ad steqsiɣ ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Ma ulac uɣilif, axir, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ɣef yemma. Anɛam. Yemma, meḥsub tella d taqcict gar rebɛa watmaten-is. Yuɣal après, atmaten-agi xedmen timeɣriwin, xedmen, ur tt-ḥsiben ara, mi di leɛyudat leḥḥun ar ɣur-s. Leḥḥun akka ar ɣur-s, mi di tmeɣriwin akk ayen nniḍen ur tt-ḥsiben ara. Wagi d asteqsi. Bɣiɣ kan meḥsub ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ ɣef lecɣal-agi, axaṭer aṭas i yeḍran di tmura n Leqbayel. Tanemmirt a Faḍila, tanemmirt, tanemmirt, nefhem-d asteqsi akken iwata, ad nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Ɛli, ṣbaḥ lxir. Axir Ɛli. Amek lxir? Axir. Aql-ik srid. Ccix, nnuba n ccix. Anɛam, aql-ik srid, Ɛli, efk-d asteqsi-inek. Ad ken-iḥrez Rebbi, tekksem-aɣ lxiq s nnuba-agi, tessefrem-aɣ-id, teqqrem-aɣ-id ccreɛ n ddin, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nekkini sɛiɣ yiwet, Anɛam Ɛli. Yiwen n ṛṛay akkenni icɣeb-iyi mliḥ mliḥ. Nekkini, baba yemmut qrib 60 sna-agi yemmut. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Umbeɛd, truḥ-d yiwet wetma, tenna-k, tebɣa ad tawi lḥeqq-is, mi d-truḥ ara s ubrid-nni ccreɛya. Truḥ-d ciṭuḥ am acemma yeɛwej lḥiḍ. Akken walaɣ akken, nniɣ-as a wetma, pis tebɣiḍ akkagi, ilaq ad tawiḍ lḥeqq-im. Tiyiḍ semḥent i lḥeqq-nsent, pour l'instant. I sin-i tura kkren-d warraw-iw d aɣilif. Nnan-ak nekkni, mi tewwi lḥeqq-is, ur nettruḥu ɣer ɣur-s ama i lɛid, ama i lferḥ, ama i lqerḥ, ma nexdem tameɣra, ma teɛreḍ-tt-id, nekkni ad neffeɣ axxam. Aha, asteqsi-k a Ɛli? Asteqsi-inu, arraw-iw atan ugin ad ruḥen ɣer ɣur-s, nnan-ak ma teɛreḍ-tt-id, nekkni ur nettɣimi ara i tmeɣra ma yeǧǧuǧ uḍar deg-neɣ. Anɛam, tura Ccix, amek ara xedmeɣ? Ccix Burbiya yefhem-ik-id, qqim kan akka yid-neɣ a Ɛli, ar deqqal ad d-yerr ɣef usteqsi-k, tanemmirt, ruḥ di lehna, ad nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Alu? Alu, axir a ccix. Axir. Axir. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, anɛam. Sɛiɣ, di Remḍan-agi, sɛiɣ, ṣafi, sɛiɣ ddin-iw, après, rriɣ ddin-iw, ṣafi, sɛiɣ 5 yyam. Après, ṣafi, sɛiɣ akken 4 yyam, après, nekk tarda-inu mazal tewɛer i d-tuɣal. Ṣafi, sɛiɣ lweqt melmi ad d-tuɣal, ṣṣber 12 n yum. Après, ttruḥen-iyi-d akken cwiya, cwiya, nnan ḥaca-k di iqehwiyen akkenni. I d-ruḥen ad kkreɣ ṣṣbeḥ, i d-ruḥen akkenni. Mi ad kkreɣ ad cucfeɣ, ad ẓalleɣ, d uẓallen ur ttḥurẓiɣ ara Remḍan-iw. 4 yyam-agi ṣafi, bɣiɣ ad ẓreɣ isek, ad ten-terreḍ neɣ ala? Dɣa mi tfehmeḍ a ccix asteqsi-s? Wami d-yiwwas, après, akken ya tameddit ɣef 7 akkenni, ruḥen-d akken cwiya, ḥaca-k, ngut akken d iqehwiyen. A weltma, a weltma. Dayen, ccix yefhem-ikem-id, qqim-d kan akka yid-neɣ, ad am-d-yerr ɣef usteqsi-agi d 11, rnant fell-as 11 n ddqayeq, ad nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Ḍelbeɣ akk seg yimsefliden i d aɣ-d-issawalen d akken ad ɣawlen akka cwiṭ, u ad fken akka asteqsi-nsen, ad kecmen deg-s srid, imi aṭas seg yimsefliden i yettraǧun tadwilt-agi. Alu? Rabaḥ, ṣbaḥ lxir. Alu? Axir a Rabaḥ. Axir fell-awen. Ṣbaḥ lxir, asteqsi. La asteqsi ccix. Anɛam, ad k-d-isel. A ccix, i tmeṭṭut ara teffɣen, ur tcawar argaz-is, ad tarzef, neɣ ad truḥ ɣer nniḍen, ad teffeɣ deg uxxam, argaz-is deg uxxam, ur tcawar ara. Fell-as ara nniḍen a ccix? argaz ara iɛezlen ad yili deg uxxam, arraw-is, yesɛa arraw-is, yesɛa tameṭṭut, netta teɛzel kan deg texxamt weḥd-s, yerna argaz-nni mazal-t iṣeḥḥa, iǧhed, ad t-ɛezlen ur heddren akid-s, am mmi-s, am tmeṭṭut-is, yerna asmi ara teẓẓef, ad s-tini ayɣer, am wakken ad s-zzin. Ccix yefhem-d a Rabeḥ asteqsi-inek, qqim-d akka yid-neɣ. Nernu-d neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? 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 Axir? Axir, di tilivizyu. Aql-ikem srid a weltma, efk-d asteqsi-m. Azul fell-awen. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, parce que sɛiɣ un défaut, ad t-kkseɣ d l'essentiel, ncba ya Rebbi. S lemɣawla kan a weltma. Efk-d asteqsi. Kra n lɛebd, tgalla aṭas, mbeɛd mi yekkes zzɛef-nni, d-tɣul ilaq ad ddleɣ ɣef temsal-nni, mbeɛd ma xedmeɣ ccɣel-nni. Nefhem-ik-id akken iwata, d wagi kan i tesɛiḍ d asteqsi? Alu? D wagi kan i tesɛiḍ d asteqsi, neɣ tesɛiḍ asteqsi nniḍen? D wagi d asteqsi, d wagi jiniɣ mliḥ. Qqim-d akka yid-neɣ, Ccix Burbiya ad am-d-yerr ɣef usteqsi, d asteqsi yeɛnan tagallit di lḥanet. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Alu, axir. Axir. Aql-ikem srid. Radio Tizi Uzzu. Aql-ikem srid a weltma, efk-d asteqsi. Ṣaḥit. Axir, bɣiɣ ad hedreɣ akked ccix, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Amek i m-qqaren a weltma? Nɛam. Amek i m-qqaren? Amek i yi-qqaren? Efk-d asteqsi ma ulac uɣilif, s lemɣawla. Nekkini bɣiɣ ad hedreɣ akked ccix belli argaz-iw yebɣa. Anɛam, am nsel, anɛam. Yebɣa, cukkeɣ deg-s belli argaz-iw d akrityan. Après, nekkini mi cukkeɣ akken deg-s, ihedder-iyi-d akk akken s yarda, i d-ihedder ɣef les chrétiens, acu wagini, i d-ihedder irkelli. Nekkini a ccix, mbeɛd ur tetteɣ ara lqut ay d-yawi, ur heddreɣ ara yid-s, ffɣeɣ-t. Asteqsi-m a weltma, asteqsi-m. Nekkini arraw-iw meẓẓiyen mecṭuḥen. Ma ulac uɣilif, asteqsi-m s lemɣawla. D acu tebɣiḍ ad testeqsiḍ ccix? Ccix, nekkini amek ara, ma yessefk d leḥlal, nekkini d tameṭṭut-is, neɣ ala? Neɣ Tanemmirt a weltma. Tanemmirt. Qqim-d yid-neɣ. Linda, alu. Ṣbaḥ lxir a Linda. Ad ɣ-surfen kan yimsefliden, imi ur ilaq ara akka ad ɛeṭṭlen, ilaq ad d-fken akka asteqsi-nsen. Tadwilt-agi ur tesɛi ara aṭas n lweqt, ssaɛa aṭas i d-yessawalen ɣer ɣur-sen. I tikkelt nniḍen neḍleb seg-wen ssmaḥ, wa ad aɣ-d-tfehmem. Linda, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Axir a Linda. Ad awen-d-fkeɣ iseqsiyen-iw, aṭas i yellan, mais ad ɛejleɣ. Anɛam. Ad seqsiɣ ɣef les intérêts, la banque. Est-ce que zemreɣ, par exemple, ad muddeɣ les intérêts-inu, ur d-jebbdeɣ ara tigad i yellan di la banque? Ccɣel, ad rreɣ leḥsab, ad ddmeɣ ayen yellan d ayla-w ar ɣur-i. Est-ce que zemreɣ ad fkeɣ les intérêts-nni i quelqu'un de la famille? Daɣen, est-ce que nɛeccer f ddheb, ṭunubil ɣlayen? Daɣen, f les cadres deg uxxam. Anɛam. Akked est-ce que zemreɣ ad xellṣeɣ imawlan-iw lɛumra dun, bla ma yeẓra wergaz-iw? Dagi d isteqsiyen-im a Linda. Dayek. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna. Mazal kan nettkemmil yid-wen ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, 26 12 90 41 neɣ 44, ad d-tsiwlem ɣer tedwilt n tcerɛit, Ccix Burbiya ad d-yerr ɣef isteqsiyen-nwen, d 11 nnant fell-as 15 n ddqayeq. Werdiya, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Axir a Werdiya. Ṣaḥa taɛacurt-nwen. Amin aǧmaɛin, ncallah. Bɣiɣ numéro n ccix i bɣiɣ, ad steqsiɣ ccix kan weḥd-s. Tanemmirt tameqqrant a Werdiya, qqim akka akked Smaɛil Kabli, ad am-d-yefk akka ttfaṣil akk n ccix, anda tzemreḍ ad t-id-temlileḍ, i wakken ad am-d-yerr akk ɣef isteqsiyen-inem. Ad d-nerr ccix ɣef isteqsiyen, ad nebdu akka s usteqsi amezwaru ɣef ṣilat ṛṛaḥim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I tazwara, lǧumuɛa lmubaraka, ncallah. Ncallah taɛacurt-nni iɛeddan, ncallah ad d-tawi lxir, ad d-tawi lbaraka, ncallah, i tmurt lehna, i twaculin. Aseqsi amezwaru n Faḍila ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Tehder-d ɣef yemma-s, yemma-s, yeɛni, tesɛa tlata n watmaten, belli, yeɛni, ur s-ttaken ara azal. Di tmeɣriwin, di leɛyudat, ttruḥun ar ɣur-s. Di leɛyudat, yeɛni, xeddmen zziyara. Xeddmen zziyara, tura testeqsay amek, yeɛni, ula d arraw-is azekka steqsin amek lɛalaqa tamezwarut, ṣilat ṛṛaḥim-agi tebɣa ad nehder fell-as. N ṣṣeḥ tamezwarut, Ṛebbi ad ɣ-d-iseqsi fell-as. Newwi-d l'aya di ddurt iɛeddan, tɛawad-itt-id daymen: اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Yeɛni, ugadet Ṛebbi, ad ken-id-iseqsi ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Anda nniḍen, yeɛni, mačči d yiwet, mačči aṭas: اتقوا الله وصلوا أرحامكم. Amek i d-yusa di بعض الأحاديث n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ḥadit nniḍen: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Ur ikeččem ara ar lǧennet win ay igezmen iẓuran, win ay igezmen idammen. Yeɛni, même ṣṣadaqa, même lmeɛruf, même lḥaǧa txedmeḍ yelhan, ilaq ad tezwireḍ d widak i k-ittilin. Ɣef annect-agi, ilaq ad truḥeḍ ar ɣur-sen, ilaq nutni ad d-tɛerḍeḍ, nutni ilaq ma tawiḍ ikaduten, d nutni, axaṭer wagi d Ṛebbi sebḥanu i d-yennan. Iqqar-d: والأقربون أولى بالمعروف. Widak i k-ittilin, d nutni d imezwura ad sen-txedmeḍ lxir. Lxir, ad sen-tawiḍ ayen yelhan, ad k-walin. Donc, atmaten-is-agi, ilaq ad tt-id-ẓurun, ilaq ad ruḥen ar ɣur-s, ilaq ad s-fken azal, ilaq ad s-awin tarzaft, ilaq, yeɛni, ɣef annect-agi, ilaq yiwen ad ifhem belli dinna i yella lḥasana tameqqrant, dinna tella ṣṣadaqa. Amek i qqaren, yiwen ad iruḥ ad yettaḍsa di berra akked imdanen, ad iruḥ ad ten-issefreḥ, ad yettu la famille-ines. C'est grave, ur d-yenni ara akkagi ddin. Ddin iqqar-d: الأقربون أولى بالمعروف. Iqqar-d: خير صدقة صدقة على أهلك. Iqqar-d ad teskecmeḍ lferḥ i la famille-inek, ad t-id-tzureḍ, d widak-agi d imezwura. Wigad-agi mačči kan ma tebɣiḍ, d lwajeb. Ama anda nniḍen, winna d lḥasana, d liḥsan. Ɣef annect-agi, yeɛni, acu nezmer ad d-nini nekkni? Ilaq yiwen ad yerr aḍar, ilaq ad ibdu s uxxam-is, ad ibdu ad ixdem lxir, amek i qqaren akkagi tura, daxel uxxam-is, d widak i s-ittilin, s lxuṣuṣ ma yili d tameṭṭut. Axaṭer tameṭṭut, ilaq ad tt-id-tzureḍ, axaṭer teffeɣ i uxxam, tezweǧ, teǧǧa, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, lwaldin-ines, teǧǧa atmaten-is, teǧǧa tisetmatin-is. Ɣef wagi tagi qqaren-as tawellit. Tawellit, yeɛni, di ddin, di tɛerfit, di tneṣlit, di luṣul-nneɣ, di les traditions-nneɣ, argaz ilaq ad tt-id-yettẓuru, ilaq ad iruḥ ar ɣur-s, ilaq ad yaweḍ ar ɣur-s, ilaq ad s-yawi, amek i d-nenna cwiya, s wacu ad tt-issefreḥ. Mačči d nettat ay yettazzalen si deffir-nsen. Ama zziyara-agi tamecṭuḥt kan akka, ma tekfic. Weltma-k tagi, weltma-k ad truḥeḍ ɣur-s, testeqsiḍ s tilifun, llan lwasail tura, llan ttawilat, ad tẓer belli tefkiḍ-as azal. Ama aɛraḍ ilaq ad t-id-tɛerḍeḍ, dagi d lwaǧeb, d nettat i d tamezwarut ad t-id-tɛerḍeḍ. Di ma tini lmunasabat, d baba-k, d yemma-k, d weltma-k, d ɛemti-k, c'est les plus proches. Ad neqqim kan akka dɣa di ṣilat ṛṛaḥim. Ɛli yenna-yak yemmut baba acḥal d iseggasen, weltma-s, yesɛa yessetma-s, yiwet gar-asent tusa-d, tenna-yas, "Ad yi-d-tefkeḍ amur-iw", netta yefka-yas amur-is, syin akkin kkren-d warraw-agi n Ɛli, as-qqaren ur nleḥḥu ara akked tagi yewwin amur-is. Tamezwarut, ma d-nehder amur-iw, amur-is, amzun nekni, lqaɛa-agi n lɛebd, lqaɛa-agi lillah. Lillah, n Ṛebbi sebḥanu, lqaɛa Ṛebbi ad tt-iwerten. يرث, yeɛni, الأرض ومن عليها. Ṛebbi d ayla-s. Tamezwarut mačči d ayla n Ɛli wala d ayla n jeddi-s wala. Wagi d ayen Ṛebbi يستخلفكم فيها. Yerra-yaneɣ amek i qqaren tura, juste ad nɛic cwiya-agi, mbeɛd ad nruḥ. Acu ay yawi, ama Ɛli, ama nekkini, ama wayeḍ? Acu ay yawi? Ay yawi, amek i qqaren tura, tardast, ad yawi, ad iruḥ. Ulac, d'abord, lqaɛa-agi irkelli, idrimen, ayen illan n cci, d cci n Ṛebbi sebḥanu. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ilaq arraw-is ad ẓren d'abord d cci n Ṛebbi sebḥanu. Wagi d lmelk n Ṛebbi sebḥanu. استخلف الإنسان فيها ليعمرها، لكي ad ixdem deg-s, ad ixdem lxir, ad ilḥu, ad iẓu, hada ma kan. C'est une question de temps. Mbeɛd ikfa lweqt ad iruḥ ɣer Ṛebbi sebḥanu. Wagi d Ṛebbi sebḥanu i d-yennan amek ad nefreq lmirat-agi, lwert. Lwert, taqcict tesɛa lḥeqq-is. للذكر مثل حظ الأنثيين. Ayen ay yawi uqcic, sin iberdan amur n teqcict. Walakin amur n teqcict ad tawit, wa s-tefkeḍ s lxir, wa tferḥeḍ ma s-tefkeḍ, Axaṭer-nni mazal lɛalaqa akked-k, mazal ayen ay icudden, mazal munasabat, ur zmireḍ ara ad tgezmeḍ, axaṭer tewwi lḥeqq-is, wagi d leḥram, wagi, ilaq ad sen-yessefhem belli wagi d cci n Ṛebbi sebḥanu tamezwarut. Ilaq ad sen-yessefhem belli ayen ad tawi teqcict d Ṛebbi i s-t-ifkan, d ayla-s, d ayla n Ṛebbi, d ayla-s, amek i qqaren. Ma yebɣa ad tefk-it, ad tefk-it, ma tebɣa ad teǧǧ-it, ad teǧǧ-it. Yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ur ilaq ara ad d-nini wagi yefka-yas mačči d liḥsan, c'est un droit, d azrif. C'est un droit, Ṛebbi, amek i yefka i uqcic, i yefka i teqcict, i iferreq akkagi cwiya, d Ṛebbi i yeẓran ɣef ayɣer, tella lḥikam, mačči d tagnit i wagi, mais c'est pas munasaba ad nehder fell-as, lameɛna kul yiwen yefka-yas Ṛebbi lḥeqq-is, ilaq ad sen-yessefhem akka i warraw-is. Ama ad ixalef ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu, ad iḍlem letma-s, dagi ad yuɣal ad iḍlem Ɛli-agi, ad yuɣal ad indem azekka. Non, ilaq d arraw-is ad d-yerren ar lḥeqq, ay fehmen ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu, ay fehmen belli lbaraka tettili ma tṭebbqeḍ awal n Ṛebbi sebḥanu, ma tefkeḍ lḥuquq i yimdanen. Ṛebbi ad ibarek deg wayen i k-d-iǧǧa, ula ma yella yenqes, Ṛebbi sebḥanu ur yenqis ara. Axaṭer qqaren-ak kul ma tessufɣeḍ ayen illan d lḥuquq, d izerfan imdanen, am zzakat, am leɛcur, Ṛebbi sebḥanu yubarik, yettbarak ayen i d-iqqimen di cci-nni. Ncallah Ṛebbi ad ibarek deg-sen, ncallah ad sen-yessefhem akkagi, ncallah ad ilin ad slen lejwab-agi, tiririt ɣef useqsi-ines. Ccix, ad d-nernu asteqsi nniḍen, weltma-tneɣ i d aɣ-d-isawlen, temmeslay-d ɣef ṭṭlaba n Remḍan, tesɛa 6 yyam. Acu kan, di ccher-nni akk n Remḍan, u tenna-yak ur ṣfiɣ ara, ur teẓri ara ma yella ad ten-terr, neɣ ad yuɣal ar lehlak, tenna-yak uẓameɣ-ten. Tura nekkni ilaq ad nẓer belli tella une règle i d-iqqaren belli idammen n lɛada, mi wwḍen 15 n yum, après ce n'est plus d idammen n lɛada. Tagi d tamezwarut. D lehlak. Donc ayen yernan après 15 n yum, ad ten-yeḥseb yiwen iṣeḥḥa, iṣeḥḥa ayen yuẓam. Ma yella di lɛada-nni n 15 n yum i llan ussan-nni, winna ad ten-tɛawed. Tagi kan, tagi la règle nezmer ad nfeṣṣel ar tin, yal tin ad d-iseqsin akkagi, ilaq ad tawi, mu neqqar nekkni lɛada, elle ne dépasse pas 15 jours. Yeɛni 15 n yum, winna i la limite-ines. Après 15 n yum, d idammen n lǧerḥ, d idammen anda yiwen ma yella llan, ad yeẓẓal, ad yuẓam. Sinon akkagi, il va perturber, mi akkagi tura, ur yettẓalla, ur yettuẓam. Toujours ad yettwali, ma ara d-ilin, ma ara ur d-ilin, non, asmi ara d-asen, ad yeḥseb 15 n yum, après 15 n yum, ad yeẓẓal, ad yuẓam. Ayen illan di 15 n yum-nni, dinna ad ten-iɛawed, dinna maɛlic ad ten-iɛawed. Akka i as-nini. Rabaḥ yesteqsa-k-id, yenna-yak, tameṭṭut yetteffɣen seg uxxam n urgaz-is mebɣir lemcawra-ines, am akken daɣen yefka-d asteqsi nniḍen, tameṭṭut akked warraw-is ur yettqadaren ara argaz-nni, ɛezlen-t, ur ttmeslayen ara yid-s. Dagi llant snat temsal. Tamsalt tamezwarut d tamsalt anda tameṭṭut izewǧen tesɛa argaz, netta d lwali-ines, d netta i d lmes'ul, akka i yella, c'est le responsable n uxxam, d ṛebb lbeyt, ilaq ad yettwacawar, ilaq ama d arraw-is, ama d tameṭṭut-is, ilaq ad t-cawren, d netta i d aqerru n uxxam. Lameɛna ilaq ad d-nini, ma yella tameṭṭut tetteffeɣ ar amekkan anda yeẓra u yerḍa urgaz, tettruḥu ɣer lxedma, tettruḥu, ma yella tehlek, neɣ ad teqḍu, neɣ, yeɛni ma yella yeẓra u yerḍa, dagi ur txalef ara amek i qqaren akka argaz-is. Lameɛna ma yella ur tettcawarit ara, ur yeẓra ara même pas anwa i tettruḥu, dagi teɛṣa, teɛṣa Ṛebbi sebḥanu. Dagi ad tawi ddnub, dagi ilaq ad tcawer. Dagi ma yella yuɣal yeqqar-as, ilaq ad yi-d-tiniḍ s anwa i truḥeḍ, ilaq ad s-yini. Pourquoi? Ini teffreḍ, mačči d lḥaǧa yeɛni ay yeffer yiwen, mačči d lḥaǧa truḥeḍ ar lmeɛṣiya neɣ kada, ad s-tiniḍ. Au contraire, ma s-tini tameṭṭut ruḥ ar dihin kada kada, i ternu la confiance, ternu thiqa gar argaz d tmeṭṭut. Ulac acu, s-tiniḍ ma bɣiḍ ad d-twaliḍ, y a pas un problème. Il faut ad yili yiwen ṣariḥ, il faut ad yili sincère. Il faut pas, yeɛni, ulac acu ɣef ad yerr iman-is di ccek. Ad yerr iman-is di ccek, ad d-tawiḍ ccek ur yellan ara. Tagi, donc, d tameṭṭut i iɣelḍen, ma yella, nenna-d, llan deux cas. Ma yella d tameṭṭut, yella ɛmer tcawer-it, ur yeẓra même pas anwi i tettruḥu. Dagi teḍlem nettat. U yusa-d lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم أن المرأة ay uẓamen, ay ẓẓallen, ay iḍuɛen argaz-is, Ṛebbi sebḥanu, ass-in yawm lqiyama, ikcem lǧennet s tewwurt i tebɣiḍ. Xtir tawwurt i kem-iɛeǧben, ama d-tiniḍ, xtir lǧennet anda tiliḍ, axaṭer txedmeḍ lwajeb-inem. Wagi lwajeb yeɛni fi ḥudud ccreɛ, mačči d lḥaǧa yeɛni yeffɣen, mačči d lḥaǧa k-ikellef argaz ayen ur tezmireḍ ara. Normalement, bla ma tenna-yas, tettwali nekk akkagi, tamsalt bla ma tenna-yas, ilaq ad yuɣal amr ɛadi, netta yeẓra, nettat teẓra. Anda ur yeẓra ara, ad s-tiniḍ acu yellan deg useggas-agi. Tagi d tamsalt tamezwarut, ma yella ur yeẓra ara, teɣleḍ tmeṭṭut-agi, ilaq nettat ad d-yerr naḍar, ilaq nettat ad icawren, acawer yelha, u iweṣṣa-d fell-as Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, iweṣṣa-d ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad icawer ṣṣuḥaba. U yenna-d belli inselmen, lmumnin, ttemcawaren di yal tamsalt. Taggara, ma yella d tawacult yiwet, d axxam, d ababat, d tayemmat, d dderya, ilaq ad yili ccura gar-asen, obligé. Ama aɛzal, argaz ad yeɛzel, yeɛni ad yettwaɛzel s dderya neɣ s tmeṭṭut-is, ḥram wagi. Ur tettɛezaleḍ ara wagi. Amek i tettɛezaleḍ wagi? Ad teǧǧeḍ akkagi ṭṭerf. Même psychologiquement, psychiquement, izmer yiwen ad yehlek. Ad d-tawiḍ ddnub ameqqran. Au contraire, nekkni yiwen ma yili yebda ad yettɛezal, ad nruḥ ɣur-s. Snin afi ad tɛezleḍ. Fiɣer acu k-ixuṣṣen. Axaṭer tagi d tawacult. Imagine, mi tafeḍ ay yettɛezzal neɣ yelli-k neɣ kada. Ilaq ad truḥeḍ ar ɣur-s, ad thedreḍ yid-s, ad twaliḍ balak yesɛa ugur, balak yesɛa yiwet lḥaǧa yebɣa ara ad tt-id-yini, taɣawsa akka, kečč ad thedreḍ akked-s s lḥiwar, s wawal, aql-iyi dagi kada, aɛzal-agi ur yeǧuz ara, d taxxamt yiwet, d axxam yiwet, d tawacult yiwet, d lḥuquq, d lḥeqq n urgaz, u yella lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i d-iqqaren belli argaz ma yili deg uxxam, ma yella yebɣa, ad d-nini lmuɛacara zzewjiya, yeɛni ad fehmen ugad ad yettmeḥsisen, muɛacara zzewjiya, netta s-as-yini, li'anna kada bla lɛudr, bla akka, yebba melɛuna. Ṛebbi yelɛen. Fiɣer xaṭer wigi d izerfan bnan fell-as tawacult. Bnan. C'est comme si keččini tesɛiḍ lḥeqq, mi ur k-t-id-ttakeɣ ara. Argaz, matalan, d lwajeb ad yexdem ɣef tmeṭṭut, ad s-yini ur xeddmeɣ ara fell-am. Ur ttṣerrifeɣ ara fell-am. Neɣ ad s-nini dderya-ines d imecṭaḥ, ad ken-ǧǧeɣ i laẓ. D izerfan ugad-agi yellan. C'est les droits i yettilin gar argaz d tmeṭṭut, gar dderya, ugad lwaldin. Ilaq ad ilin ugad-agi bac ad ɛicen en harmonie. Am yeqqaren, ilaq ad ilin, ya ad yili ttafahum daxel, ad tili lehna, ad tili ssakina, ad isers Ṛebbi lbaraka deg uxxam anda, yeɛni, tebɛen iberdan n Ṛebbi subḥanu, anda mačči d ayen n dir, d ayen yelhan. Nernu ad d-nerr ɣef usteqsi n weltma-tneɣ nniḍen i d ad-d-issawlen, tenna-yak, nekk si ar da ttgallaɣ, ttuɣaleɣ, ttaḥnateɣ, tagallit di lḥanut, yal tikkelt akka nettmeslay-d fell-as a ccix. Neṣṣeḥ, nettawi-d ula daymen l'aya anda Ṛebbi subḥanu, donc lejwab i weltma-tneɣ, ay amek i ilaq bac ad teṭṭef iman-is, tamezwarut d tamusni. Tamusni, amek i qqaren akkagi tura, si-s ad tfetḥeḍ ukelli uguren, tamusni. Si fagi d-tenzel l'aya tamezwarut, اقرأ باسم ربك الذي خلق. D tasarut. Tamusni d tasarut n irkelli uguren. Donc, ilaq ad nẓer belli isem n Ṛebbi ɛaḍim, isem lɛaziz, amek i qqaren zik, d isem lɛaḍim, isem n Ṛebbi yeɛziz, ula qqar ad d-teggalleḍ di umur ur yesɛan ara lfayda, di lumur ur yesɛan ara azal, ula qqar ad tesxedmeḍ awal, isem n Ṛebbi ɛzizen. Ṛebbi yeqqar di yiwet n l'aya, ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Ula qqar ad terrem isem n Ṛebbi di kul yal tamsalt, yal anda thedreḍ, ad d-teggalleḍ, ad tesgalleḍ. Tagi d lɛada. Allah ɣaleb, yiwen ilaq ad yettaṭṭaf iman-is cwiya cwiya. U aṭas i d-iqqaren, yeɛni Ṛebbi subḥanu, ma yella une fois, deux fois, لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Yeɛni Ṛebbi subḥanu ur yettawi ara ɣef yiles-nneɣ. Lameɛna asexdem n Ṛebbi subḥanu menhi ɛanhu. Di ccṛeɛ yenha-yaneɣ-d Ṛebbi fell-as, ilaq ad tẓer weltma-tneɣ belli Ṛebbi subḥanu ur tessexdam ara di yal tamsalt, ma terfuḍ, ad terfuḍ, nna lɛulama, beddel amekkan, ruḥ syenna, ruḥ ad tettweḍḍa, ruḥ ad txedmeḍ lḥaǧa nniḍen, ruḥ i wakken ur tettergimeḍ ara, ur tettelɛaneḍ ara, ur tessexdameḍ ara isem n Ṛebbi subḥanu, ad tbeɛdeḍ ɣef annect-agi irkelli. Ma yella, yeɛni yiwen yesɛa, ad yesteɣfer Ṛebbi, yesteɣfer Ṛebbi ma yeɣleḍ, wagi d laxṭa i ixeddem Amdan ad yesteɣfer Rebbi, والله غفور رحيم، Rebbi يتوب على من تاب، Rebbi yenna-k: إلا من تاب وآمن وأناب وصلح, yuɣal-d ar ɣur-i, yesteɣfer-iyi-d, فالله غفور رحيم. Ncallah Rebbi ad tt-itebbet i wakken ad tebɛed ɣef ubrid-agi n tgallit ur yesɛan ara, yeɛni, lmeɛna. Weltma-tneɣ nniḍen testeqsa-yaɣ, testeqsa-k-id a ccix, tenna-yak: nekkini cukkeɣ deg urgaz-iw d akken ibeddel, yeǧǧa ddin-is, yuɣal ar ddin nniḍen, yuɣal d amasiḥi. Tenna-yak: nekk arraw-iw d imecṭaḥ, ɛezleɣ-t, ur ttmeslayeɣ ara yid-s, ur setteɣ ara lqewt-is, ur teẓri ara amek d-ikul lḥal. Tamezwarut, ur nezmir ara ad nebnu leḥkam ccerɛiyya ɣef ccekk wa ḍḍann. Tagi d tamezwarut. Axaṭer akk i d-nenna, xlaṣ, yenna-yas nekkini aql-iyi xtareɣ kada, ad nehḍer ɣef temsalt-nni. U nehḍer déjà fell-as, mačči yiwen ubrid, mačči sin. Lameɛna, c'est pas un tabou, ad d-nini ayen yellan, ayen yellan yecreɛ, ad t-id-nini. Lameɛna tagi tenna-d ccekk, acukk, sɛiɣ ccekk. Tamezwarut, ur ilaq ara ad s-d-iniɣ tura ɣef ccekk. Ilaq ccekk-agi ad t-nḍeqqer akkin. Ilaq lyaqin. Lyaqin faut être sûr. Ilaq ad tili d lḥaqiqa. Ur ntabaɛ ara ccekk. Rebbi iqqar di Lqur'an Lkarim: إن الشك لا يغني من الحق شيئا. Ccekk ur iɣennu ara lɛebd. Lmeɛna-ines ur nezmir ara ad t-netbeɛ, ccekk-agi nekni. Ccekk-agi u ḍḍenn-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. دع ما يريبك. يريب يعني الريب. والريب d ccekk, d ḍḍenn. Iqqar-d Ṛṛasul: kkes ccekk, ur ttabaɛ ara. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Tbeɛ ayen anda ur tesɛiḍ ara ccekk di yal tamsalt. Mačči tamsalt kan n ddin, yal tamsalt ilaq ad netbeɛ lḥeqq, ilaq ad netbeɛ tidet. Ɣef annect-agi, Rebbi ilum aṭas lmucrikin d widak-nni yerran i Rebbi acrik, s wacu? S ḍḍenn, s ṛṛayb, yeɛni s lḥaǧa ur sɛan ara ddalil. Yeqqar-d ukan sɛan ddalil fell-as, ad d-awin ttbut, ad d-awin lbayina, ad d-awin lburhan. Ɣef annect-agi yettlumu Rebbi sebḥanu wigi yettabaɛen ccekk di yal tamsalt. Ɣef annect-agi tamezwarut ilaq ad tettأkked weltma-tneɣ mliḥ, ad tehder lkudes d argaz-is, ad tehder lkudes, ad s-tini, ɛni tbeddleḍ ddin? U ma yella ini-as ah, ad s-tini af ayɣer tbeddleḍ ddin? U ma ur tesɛi ara tamusni, ad s-tini ilaq ad nehder ɣef temsalt-agi akked widak yesɛan tamusni, ilaq ad nwali abrid iṣeḥḥan, ilaq nekkni akked keččini ad nruḥ deg yiwen ubrid, ilaq ad nekcem ar lǧennet i sin. C'est ça. Il faut ad yili mu neqqar nekkni ḥiwar, un dialogue. Wagi d argaz akked tmeṭṭut, ad yili un dialogue, i wakken ad tili tidet, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-ines, i wakken ad tẓer exactement lḥala n urgaz-is. Linda i d aɣ-d-isawlen, tenna-yak, nekk sɛiɣ idrimen di la banque, ayen akk ara yernun ɣef wayen i tessers di la banque, ma tezmer ad tefk i twacult-is, i widak i tt-id-iqerben. Am akken daɣen i d aɣ-d-testeqsa ɣef uɛeccar, ma ttɛecciren ɣef ddheb akked mi ara tesɛuḍ akka ṭumubil ɣlayen s waṭas. Tamezwarut, aggur-agi d aggur n leɛcur, n ṣṣeḥ, cahr Muḥerrem, d'ailleurs, di tɛacurt i ttɛecciren, la plupart, sufuɣen umi neqqar zakat, leɛcur-nsen, u aṭas n layat anda Rebbi iqqar-d: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, iqqar-d كذلك المقيمون للصلاة والموتون للزكاة, iqqar-d كذلك الله عز وجل: إنما الصدقات للفقراء والمساكين, yeɛni iqqar-d tessufɣem tin n Rebbi, tessufɣem leɛcur, di laya nniḍen: وآتوا حقه يوم حصاده, yeɛni suffɣem ayen ad tessufɣ lqaɛa n lɣella, fkem, yeɛni, lḥeqq, izerfan imeɣban, ilaq ad taweḍ zakat. Yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الزكاة, leɛcur, d ayen i d-ittekksen s laɣniya, وترد على الفقراء, ad tent-id-nekkes i wigad yesɛan, i wakken ad tt-nefk i widak ur yesɛan ara. Wagi irkelli d layat anda d lwaǧeb yiwen ṣṣeḥ ad iẓer acu d-iwjeb Rebbi fell-as. Yeqqim-d aseqsi amezwaru, a Nasima-ines, axaṭer rebɛa iseqsiyen, sin iseqsiyen ɣef zakat. Amezwaru, tehder-d ɣef les intérêts. Les intérêts yettilin di lbanka. Les intérêts yilin di lbanka, ilaq ad t-id-tekkes. Ur t-tettaǧǧa ara dinna. Ad t-id-tekkes, axaṭer d nettat i yellan ssebba mi rnan. Axaṭer tesserseḍ 5 imelyunen, uɣalen 6 imelyunen, ad d-tekkseḍ amelyun-nni. Ad t-tefkeḍ i lmaṣlaḥa lɛamma. amzun ad tefkeḍ, ama di tɛacurt-agi, ma tesliḍ, aṭas, yeɛni, ula d kemmini tin i txedmeḍ, nnan-d belli idrimen-nni xedmen s-sen iberdan. Ad tefkeḍ i taddart, ad xedmen iberdan, ad xedmen tiliwa, ad xedmen, yeɛni, ad ssizdigen, xaṭer ad tessizdigeḍ iberdan, ilaq ad d-tawiḍ la casse, ilaq ad d-tawiḍ, ad txellṣeḍ ugad-agi. Idrimen-nni, efk-iten anda tili lmeṣlaḥa lɛamma. Mačči la famille. La famille, non. Non. Zakat, les intérêts, non. Ugad ur k-id-iqerben irkelli, ur ttaken ara les intérêts, ugad ad sen-tefkeḍ zakat. Ma xuṣṣen d zakat, ad sen-tefkeḍ leɛcur. Ama les intérêts ad ruḥen afḍal, ar ayen akka i d-nniɣ irkelli, umi neqqar nekni l'intérêt général, umi neqqar nekni lmeṣlaḥa lɛamma, umi neqqar nekni lḥaǧa d-yuɣalen lfayda ɣef taddart, ɣef yirkelli imdanen. Wagi d le premier, première question-ines. La deuxième question, tenna-d, هل يجوز, est-ce qu'il يجوز ad tessufɣeḍ, ad tɛeccer ɣef ddheb, ukud ma ara tkesbeḍ akka, ṭumubil yeɣlayen, takeṛṛust yeɣlayen. Nekni neẓra belli zakat-agi tettruḥu tamezwarut ar idrimen. Idrimen, atan tettuc idrimen, 7 melyun, 5 melyun, 10 melyun, ad nhedder, bien sûr, llan ccuruṭ, llan niṣab. Tagi d tamezwarut. Tis snat, tettruḥu ar sselɛa, ma yella d akummerṣu, yesɛa sselɛa, ad yeḥseb sselɛa-nni-ines irkelli. Ma d win yesɛan, yeɛni, lɣella n lqaɛa, tettruḥu ar lɣella n lqaɛa, walakin il y a des détails deg wannect-agi. Tettruḥu kadalika lmal, lmal ameqqran neɣ amecṭuḥ, wid i yesɛan ama d ikraren, ama d izgaren, ama d ileɣman, tettruḥu, atan à peu près acu s-tettuci. Ama ddheb, ma yella ddheb-agi teznuzut, neɣ tejmaɛ-it i wakken azekka ad tzenzit, ad yernu, wagi ad tessufeɣ fell-as leɛcur. Ma yella wakken ad tersit, ula ma yella yiwen ubrid d lmunasaba, lmuhim nniya-ines ad tersit, wagi ulac deg-s leɛcur. Axaṭer tettrusut, ama d ddheb ama d lfeṭṭa, kif kif-iten. Ma yella tejmeɛ-it i wakken ad texdem s-yis lkumirs, umi neqqar nekkni ad texdem s-yis, yeɛni yiwwas ad tzenzit, neɣ teznuzu cwiya merra, wagi ad tessufeɣ s-yis axaṭer yuɣal d idrimen. Akkagi i d-nnan imusnawen ɣef ṭunubilat, ixxamen, wagi ulac zakat fell-as. Ula ma yella, ara ma kan tella ṭunubil s ddheb i texdem. Kečč deg Uṛupa tella ṭunubil ddheb, ar ɣur-neɣ ur nesɛi ara annect-agi. Tili kinna, mais ar ɣur-neɣ ur nesɛi ara annect-agi. Wagi qqaren-as lisraf u ttebdir, u wagi, non. Ma d ṭunubil normal kan kagi taɣlay, ulac deg-s leɛcur. Ulac. Am ixxamen, am umi neqqar nekni lwasail n lxedma. Ama d timacinin. Ayen nessexdam yal ass di tudert-nneɣ. Hada huwa, swaswa. Akk ayen nessexdam, widak i ur sɛan ara leɛcur fell-as. Ur nessufuɣ ara. Terna-d asteqsi wis tlata, f widak yettɛelliqen akka deg yexxamen, les cadres. Les cadres, ulac walu fell-asen les cadres. Lmuhim, acu, ma yella d la photo-inek, neɣ la photo n uxxam, ulac walu fell-as les cadres. Acu yellan les cadres? Les cadres d ṣṣura-inek, d ṣṣura normal, acu. Ulac ḥedd walu fell-as les cadres-agi, ma xaṭer wagi d timsal, yeɛni, ur yefkan aṭas, aṭas azal, lislam, fell-as. D'ailleurs, ulac wala aya. Y a aucun verset ɣef annect-a. Les cadres, tigi d timsal timecṭaḥ. Kunna nwali timsal timeqqranin, anda lɣiba, nnamima, anda gezmen umi neqqar ṛṛaḥim, anda, ma tagi, ulac walu fell-as. Terna-d asteqsi nniḍen, tenna-yak tebɣa ad txelleṣ lɛumra i yemma-s d baba-s s tuffra n urgaz-is. Tura ma yella d idrimen-is nettat, wagi tezmer ad tṣeddeq fell-asen, ulac win iwejben fell-as i wakken ad s-yini anda i ruḥen idrimen-im. D idrimen-is. U tameṭṭut yeǧǧuz ad tesɛu idrimen-ines. Wagi umi neqqar nekni listiqlaliya lmaliya. Ad tili mustaqilla fi maliha. Ay, elle est libre seg idrimen-is, ad texdem s-yasen ayen tebɣa. Tameṭṭut yezmer ad s-yefk yiwen, yezmer même ur txeddem ara, yezmer ad d-tawi idrimen s lwaldin-ines, yezmer ad d-tawi d lwert, ad texdem s-yes ayen tebɣa. Tura ma yella teẓra belli argaz-ines ur s-iqqar ɣef ayɣer neɣ acu, yelha daymen amek i d-nenna ccura. Daymen yelha. Lameɛna ma yella d idrimen-is tebɣa ad sen-tefk, ad sen-tefk, iǧuz. Ulac fell-as, ma ukan ur yeẓra ara. Ukan idrimen n urgaz-is. Ah, dinna ur iǧuz ara. Dinna ilaq ad s-tini. Dinna yella lḥadit ɣef annect-agi, ur iǧuz ara ad terfed idrimen tameṭṭut n urgaz-is, arama kan tenna-yas. Arama kan lḥala nniḍen, tella lḥala nniḍen, yeǧǧa-tt i laẓ. Yuɣal terfed lḥeqq-is, en quelque sorte. Ɣef wacagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas: خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف. Yenna-yas ma yeǧǧa-kem argaz-im i laẓ, u yeǧǧa dderya-inem i laẓ, yenna-yas arfed ayen ilaqen, Axaṭer winna d lḥeqq-im, mačči d lḥeqq-is. Ɣef annect-agi, yeɛni, ma yella d ayla-s, tebɣa ad sen-txelleṣ lɛumra, iǧuz u meqbula, u tawi aǧer ɛaḍim ar Rebbi sebḥanu. Ɣef 11:41 n ddqayeq, mazal kan nkemmel yid-wen deg uḥric wis sin, Ccix Burbiya, ad neṭṭef asiwel. Samiya, ṣbaḥ lxir. Alo, lxir fell-awen. Axir a Samiya, steqsi. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, am d-isel. Am walid-im akka yettruḥun ar ṣenduq zzakat, di leɛnaya-twen ini-d anda ttruḥun exactement, est-ce que ttruḥun vraiment ar widak i d-iḍker Rebbi di Lqur'an? D ayagi i bɣiɣ ad ẓreɣ. Tanemmirt a Samiya. Ad nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Nɛam, nekkini d tin awen-d-yennan, argaz-iw dagi cukkeɣ deg-s dagi, nekkini hedṛeɣ yid-s, mi cukkeɣ deg-s, umbeɛd hedṛeɣ yid-s. Ay, yenna-yi-d oui, yenna-yi-d tebɛeɣ d abrid-agi. Tura ad am-d-yerr Ccix Burbiya. Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ḥelleɣ nekkini yid-s, neɣ ur ḥelleɣ ara, neɣ ad ččeɣ lqut-is, neɣ ur tetteɣ ara, tfehmeḍ amek? Akka, qqim-d yid-neɣ. Tura ad am-d-yerr Ccix Burbiya, err-as-d, Ccix, akka. Neɣ ad tt-neǧǧ ar taggara. Ad nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Alo? Mazal kan ad nettaṭṭaf isawalen-nwen deg uḥric wis sin n tedwilt-agi n tcerɛit. Deḥman, ṣbaḥ lxir. Alo? Axir a Deḥman. Axir fell-awen. Asteqsi-k i ccix a Deḥman. Gma-tneɣ, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ, tella yiwet n weltma tebɣa ad tehder discrètement akked ccix, ma ulac uɣilif ad yi-d-tefkeḍ tilifun-ines. Qqim akked Smaɛil Kabli, ad ak-d-yefk, mazal kan tetteddu tedwilt-agi a ccix, ad d-nerr ɣef usteqsi n weltma-tneɣ. Tamezwarut, ṣenduq zzakat-agi, ṣafi, aṭas ayagi segmi t-id-xedmen, yeɛni, ccu'un diniya, lwizara, c'est un, akkagi, ɛla lmustawa lwaṭani, yakk, am i qqaren deg leǧwameɛ, xedmen aṣenduq-agi, wakken ad jemɛen zzakat-agi. Tura nutni qqaren-d s wi ruḥen, acḥal iberdan i d-fkan, nnan-d belli ɛawnen ilemẓiyen i wakken ad xedmen lmacariɛ s yes-sen, ma yili xaṭer di zzakat-agi, ma yili d idrimen imeqqranen, ttɛawanen s yes-sen, wagi llan wi fkan 100 melyun, llan wi fkan 50, llan wi fkan 40, llan wi fkan kter, fkan-d, yeɛni, plusieurs fois i d-fkan s wi ittruḥun. Wagi, yeɛni, mu neqqar nekni ṣṣenduq-agi xedmen-t i wakken ad neḍmen, xaṭer llan kra tura, akini kini ur ẓriɣ ara uma t-nefka idrimen-agi, aql-i ḥara, bɛaḍ ad ṣuffeɣ ad 10, ur yufiɣ ara yiwen. Tura yiwen ad iruḥ s nniya-ines, ma yella widak i s-yettilin d tama-s, ad ten-yefk. Bla ma yekcem, yeɛni, des détails, s anwi iruḥen wigad-agi. Axaṭer wagi, tagi ma k-d-yini yiwen s anwi iruḥen, mi mačči d kemmini, neɣ d yiwen nniḍen ay ḥasben ccɣel-agi, tella, yella wigad yettwaḥasben, wagi ḥesben wanect-agi, tella lujna ɛla lmustawa lwizara, mbeɛd ɛla lmustawa lwilayat, u mbeɛd llan deg-s l'a'imma, llan asatida, llan ccuyux deg-s. Wagi d ayen i walaɣ nekkini, d ayen i ẓriɣ, dagi déjà ar ɣur-neɣ. Ma yella yiwen, yeɛni, ur s-d-qɛed ara nniya, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Efk-iten anda tenwiḍ. Lmuhim ad ruḥen ar imeɣban, ar widak ixuṣṣen. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Linda, lxir. Alo, axir fell-awen. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef zakat. Anɛam. Bon, nekkini déjà yiwet, l'année passée, sɛiɣ nniṣab ur tt-xdimeɣ ara. Ur ẓriɣ ara amek ma tseddu ar tagi n l'année-agi. Kapaɣ, ttuɣ-tt, mačči aseggas-agi, tura bɣiɣ daɣen ma ad ḥesbeɣ l'argent sɛiɣ di la banque, est-ce que ad kkseɣ les intérêts-nni neɣ ad sedduɣ akken-nni, parce que les intérêts ad ten-kkseɣ qbel, mbeɛd ad ḥesbeɣ zakat. Daɣen nnan-iyi-d belli ma ur tefkiḍ ara kan i ssmana-agi, zakat ilaq ssmana-agi kan. Est-ce que d ṣṣeḥ neɣ ala? Akka. Linda, qqim-d akka yid-neɣ. Ccix Burbiya ad am-d-yerr ɣef usteqsi, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? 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 Alo, alo, aql-i selleɣ. Aql-ikem srid a weltma, efk-d asteqsi-m i ccix. Aql-i s lportable, s lportable. Ma tɛeddi kan ccix, leɛnaya-k. Anɛam, am nsel, a Nna Faḍma, am nsel. Anɛam. Am nsel. Waqila d Nna Lehna. Alo? Alo, alo. Ur yeqɛid ara usiwel-agi. Efk-d asteqsi-m s lemɣawla. Taɛacurt tamerbuḥt, ncallah. Amin, aǧmaɛin, ncallah, aǧmaɛin. Ncallah, axir a Ccix. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iḥfeḍ Rebbi. Labas, lḥemdullah. I kemmini, ça va? Lḥemdullah, nekkini d xalti-k Faḍma. Faḍma, neɛqel-ikem, neɛqel-ikem. D kečč i tt-iɛeqlen a ccix. Neɛqel-itt. Tura nekkini la première question. Ana. Bɣiɣ, c'est-à-dire, bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ, parce que, ad d-iniɣ, c'est-à-dire, tout le monde va bénéficier de cette question. Ncallah. Ncallah, f ttejra lmenɛula. D acu-tt? Ayen, pourquoi i yenɛel-itt Rebbi? Voilà. Et puis, f lḥeqq n Rebbi, mi neqqar ad nruḥ ad neẓẓall, ad nefk lḥeqq n Rebbi, neɣ mi ara nseddeq, ad nefk lḥeqq n Rebbi. Llan wigad i d-yennan, Rebbi, bla ma tefkiḍ-as lḥeqq-is, d netta ara d-yefk lḥeqq-nneɣ. Voilà, c'est tout. Yeqqim di lehna. Ruḥ di laman. Baraka, ncallah. Ass-nnek. Slama, slama. Ruḥ di laman. Ad nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen, syin akkin ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-agi d-neṭṭef deg uḥric wis sin. Alu? Lxir, lxir, ṣbaḥ lxir, aql-ikem srid, efk-d asteqsi-m a weltma. Naɛam. Bɣiɣ kan, yiwet teqcict i iruḥen ar Fransa, mbeɛd tura ur tufi ara amek ara tebḍa dinna s lqebla, amek ara twejjeh lqebla-ines, safi aniwer ara terr ar ccerq. D aya. D ayagi, d wagi d asteqsi-m. Tanemmirt. Ruḥ di lehna. A ccix, ad d-nerr ɣef usteqsi, weltma-tneɣ i d aɣ-d-iɛawden, testeqsa-d, tenna-k dakken testeqsa argaz-is, yerra-yas-d s lejwab dakken yeffeɣ i ddin, ibeddel ddin. Tura, tagi tamsalt-agi nehder-d fell-as déjà, belli tameṭṭut ilaq ad taɣ ineslem. Wagi, yeɛni, yefṣel deg-s irkelli imusnawen, ula ur mxalfen ara gar-as. Ilaq ad yili argaz d ineslem. Tameṭṭut, atan Rebbi subḥanu ihḍer-d fell-as, ma tili masiḥiya, yahudiya, aw muslima, argaz yezmer ad tt-yaɣ. L'inverse n'est pas la même chose. Af ayɣer, peut-être ɣef dderya, peut-être aṭas n lumuṛ, aṭas n temsalin i d-ikecmen di temsalt am tagi. Amma lɛeks, dagi atan tura, atan c'est un problème. Atan déjà arraw-is, c'est un problème. Amek ad s-nexdem arraw-is? Tagi ma yella, amek i d-fehmeɣ a ccix, melmi kan i yuɣal, neṣṣaḥ. Wagi d ugur, wagi d ugur, c'est un vrai problème délicat, ad d-itteffɣen di la société i tmetti-nneɣ. Ilaq ad t-nedres mliḥ, ilaq, yeɛni, mačči s tilifun, amek i ttwaliɣ nekkini. Af ayɣer? Xaṭer-nni yesɛa des conséquences timeqqranin. Af ayɣer? Xaṭer tura ad npozi la question. I arraw-is, amek ad nexdem? Amek ad ten-nṛebbi? Amek, comment on va les gérer? Anwa ad tebɛen? Daymen baba-s ad sen-iqqar akka, yemma-s ad sen-teqqar akka. Amek ad sen-nexdem arraw-nsen tura? C'est un problème. Le problème-agi, neṣṣaḥ, ɣef annect-agi nekkni daymen neqqar-d belli ilaq tameṭṭut ma twala kan akkagi ḥaǧa akka icek si le début, ilaq ad twali, ad testeqsi, i wakken ur yettruḥu ara deg ubrid-agi n ubeddel n ddin. Mačči d lmeɛna nekkni on n'est pas tolérant, on est tolérant. Non, d tamsalt nniḍen, d tamsalt n uguren. Xaṭer ma yella mlalen sin, sɛan les mêmes objectifs, sɛan nefs ddiyana, sɛan tamuɣli yiwet, ishel i wakken ad msefhamen, u dderya-nsen atan ad tkemmel deg ubrid-nni. U rnu-yas abrid n lejdud, nekkni d abrid n lejdud ad netbeɛ. Xaṭer nekkni nufa-d lejdud d inselmen, ad neqqim d inselmen, ad nemmet d inselmen. Ula d imɣaren qqaren-as ad nemmet ncallah d inselmen. Ɣef annect-agi nekkni ur nettbeddil ara ddin. Tagi weltma-tneɣ ad teṭṭef d'abord di ddiyana-ines d tineslemt. Ncallah tamsalt-agi ad ɛawed ad nwali amek, comment gérer une situation pareille. Tḥeyyer, ma yella, tḥeyyer, neṣṣaḥ, parce que, ma xaṭer ma yella ibeddel ddin, atan aṭas n lumuṛ ay ibeddlen, a Nasima. Ilaq ad nefhem akka. Aṭas n lumuṛ i twacult. Aṭas n lumuṛ tura ad ḥen-id-tettawi s axxam. Llan kra n lumuṛ ɣur-neɣ ḥram, di ddiyana tamasiḥit ḥlal. Aṭas n temsal, mačči kan, ce n'est pas une question facile. Yezmer ad k-yini, non, tella kan la relation. Non, il y a pas qu'une relation. Il y a les droits et les devoirs. Il y a les droits et les devoirs. Comment on va gérer les droits et les devoirs? Ma yella ddiyana textalef, lqawanin mextalifen, kada. Uɣur ad nuɣal? Uɣur azekka nruḥ ar ccix lǧameɛ? Neɣ nruḥ ar l'église, neɣ nruḥ, uɣur ad nruḥ ma nemxalaf? Aṭas n temsal i tagi, yeɛni, d aɣbel, atan nettat d'ailleurs, atan icuɣeb-itt. Problème. Oui, ncallah ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah. Da nezmer ad nernu ad nkemmel ɣef temsalt-agi. Linda testeqsi-aneɣ-d, asteqsi-s ɣef zzakat. Tenna-d ur tezekka ara aseggas i iɛeddan. Wagi, ma tseddu, wagi, d'abord, wagi, xaṭer laqad tenna-d belli nnan-iyi-d ilaq ssmana kan bac ad tɛecreḍ. Atan nettat teqqim aseggas. Aseggas, non, ilaq ad teqqimeḍ aseggas. Wagi d leɣlaḍ. Ad teqqimeḍ aseggas ur tessufuɣeḍ ara leɛcur. Wagi, tettu, maɛlic. Tura win yettun, rufiɛ lqalam. Rebbi yerfed tteklif ɣef win yettun. Am win yettun taẓallit, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas: "من نسي صلاة فليصلها متى تذكرها." Ad tt-ixdem melmi tt-id-immekta. Tura temmekta-d, ilaq ad twali l'année passée acḥal i tesɛa, à peu près, tesɛa les comptes-ines, tesɛa les carnets, ad twali, ad tzekki, ad tessufeɣ ayen i tesɛa. Bien sûr, les intérêts, nenna-t-id qbel ad d-tini nettat, ayen yernan irkelli, ad t-id-tekkes, ur ten-tḥetteb ara. Ma llan 100 melyun, llan 2 imelyunen n les intérêts, ad tekkes 2 imelyunen, ad tuɣal ar 98 melyun. Ur keččmen ara di nniṣab, ur keččmen ara di leḥsab, ur keččmen ara di leɛcur, ur tettɛeccireḍ ara fell-asen. Ad tekkseḍ, ad tefkeḍ, amek i d-nenna deg useqsi i iɛeddan. Ama ayen ur tzekka ara, ur tɛeccer ara l'année passée, ad twali, l'année passée, nniṣab, il était à 39 525 000. Win yesɛan 39 melyun u 525 alef ad izekki. Aseggas-agi win yesɛan 45 melyun u 50 alef ad izekki, ad izekki win yesɛan annect-agi. Ɣef annect-agi, win yesɛan à partir de, nezmer ad d-nini, de 45 millions. Arrondi, nezmer ad d-nini si 45 melyun, d wagi d nniṣab useggas-agi, ad ibdu, ad isuffeɣ leɛcur. Wagi, yeɛni, ɣef useqsi-ines amezwaru. Ama ad tessufeɣ-it sur place, zzakat, non, mačči am tẓallit. Xaṭer ilaq ad tḥewwseḍ anda t-tefkeḍ, ad t-id-tessufɣeḍ, txedmeḍ leḥsab, txedmeḍ un inventaire. Imusnawen qqaren-d zzakat-agi, lmuhim ad tessufɣeḍ deg ussan-nni, deg waggur-nni, ad d-nini aggur-nni, ur tettxireḍ ara. F ayɣer? Axaṭer ameɣbun yettraǧu, ilaq ad nẓer akkagi, ameɣbun yettraǧu, ilaq ara ad s-tiniḍ arǧu. Non, ilaq ad s-tawiḍ lḥeqq-is i umeɣbun. Donc, lɛulama mačči am tẓallit, yeɛni, elle est précise de temps, yeɛni, tura, à la seconde près, non, walakin yiwen ilaq ad iaxxer aṭas leɛcur-ines. Ilaq ad tt-isuffeɣ. Nna Faḍma tenna-yak, testeqsa-d ɣef ttejra lmelɛuna. Tagi, yedker-itt-id Rebbi di Lqur'an Lkarim, ccajara lmelɛuna-yagi. Ɛla kulli ḥal, tagi d timsalin anda Lqur'an Lkarim ur ifeṣṣel ara fell-as mliḥ. Ur ifeṣṣel ara d ayen, yeɛni, yellan di times. Rebbi sebḥanu, mi d-ixleq times, yerra akk ayen n dir daxel. Ma kini ccajara melɛuna neɣ kada, yella anda baɛḍ layat iweṣṣef-d ayen yellan di times, anda d-yini ru'us, matalan, ines, ama d-yeqqar ines كرؤوس الشياطين, yeɛni lḥaǧa yessexlaɛen, lḥaǧa yessugaden, lḥaǧa yella anda d-yini am isennanen, d isennanen yeqquren, d win d lmakla, widak ikecmen ar times, yeɛni, yefka-d akkagi kra n lewṣaf ɣef ayen yellan di times, ومن بينه, seg-s, kadalika, parmi ccjura, kra ad tafeḍ yessexlaɛen, ur yelhan ara, d wa i d lmaɛani, yeɛni, n ccajara i yellan di times, والعياذ بالله. Tefka-d asteqsi nniḍen, ḥeqq. Naɛam, naɛam, Nasima, ḥeqq Ṛebb. Ma d-tiniḍ ḥeqq, wagi lḥeqq n Ṛebbi. Lmeɛna-ines, mačči Ṛebbi yeḥwaǧ-it. Non, d Ṛebbi d-yennan ilaq ad tessufɣeḍ. C'est ça. Wagi d azrif n Ṛebbi sebḥanu. Izerfan n Ṛebbi sebḥanu. Par exemple, ad nefk mital. Ḥeqq Allah, ad tzureḍ, matalan, win ihelken. Win ihelken yettili-yak, neɣ win ihelken kada t-id-tzureḍ. Yenna-yak yawm lqiyama, as-yini Ṛebbi, ayen ur yi-d-tzureḍ ara. As-yini, amek i k-id-zureɣ a Ṛebbi? As-yini, teẓriḍ asmi yehlek win akken i ilaqen ad t-id-tzureḍ. Ilaq ad t-id-tzureḍ, axaṭer yettili-yak, axaṭer d la famille, axaṭer d lǧar, axaṭer kada. Ini-as kun i t-id-tzureḍ, ay d-tafeḍ d tama-s. Ini-as d netta, yeɛni, yebɣa ad s-d-yini Ṛebbi, mačči d lmeɛna-is ay d-tzureḍ nekkini, nekk ḥwaǧeɣ ara zzyara. Ini-as, walakin kun i d-tzureḍ ameɣbun-nni, ay d-tafeḍ d tama-s. Kadalika, ma tefkeḍ ṣṣadaqa, kif kif. Axaṭer wagi d azrif, d Ṛebbi sebḥanu i d-yennan d lwaǧeb ad t-nexdem. Donc, lḥuquq-agi n Ṛebbi, mu neqqar nekkni izerfan n Ṛebbi, axaṭer d Ṛebbi i yerran tilisa. Ilaq ad ten-nefk, ad ten-nessufeɣ i wakken ad nexdem ḥeqq Allah. Kadalika, matalan, hedṛen-d imusnawen, lɛebd ma yenneɣ lɛebd, neɣ lɛebd ma yaker, ḥeqq Allah, ilaq ad nṭebbeq fell-as, mu neqqar nekkni lɛuquba. Lɛuquba-yagi, mačči lmeɛna-s Ṛebbi yebɣa ad nɛaqeb yiwen, walakin yebɣa i wakken azekka ineslem ur yettɛettadi ara ɣef gma-s, ur t-ineqq ara, ur yettɛettadi ara ɣef idrimen-is, wagi lmeɛna-s lḥuquq Allah wa ḥuquq lɛibad. S lemɣawla kan, Ccix, asteqsi aneggaru, tenna-yak, tella yiwet tettɛici di Fransa, ur tessin ara amek ara teẓẓal. Tura, lqebla di Fransa, llan leǧwameɛ. Il suffit ad twaliḍ lǧameɛ, lǧameɛ yesɛa une direction. La direction-ines, yeɛni, amek ttẓallan medden, ad teẓẓal. Twali à peu près lǧameɛ i s-d-iqerben. Ma yella ulac lǧameɛ, tella la boussole. Yeɛni, wagi, la boussole-agi ur teɣlay ara, tezmer ad tawi même syagi, d lḥaǧa, yeɛni, sehlen. Ad twali mbeɛd anda i yella, umi neqqar nekkni lǧiha n Lkaɛba, am nekkni dagi lǧiha n ccerq. Mi tesserseḍ akkagi, ad k-d-tefk lǧiha n ccerq. Lǧiha n ccerq, din i tella lqebla. U ilaq ad nẓer belli lqebla, mačči obligé ad tt-id-tawiḍ par, yeɛni, amek i qqaren akkagi, par degré. Non. Yezmer ad tɣelṭeḍ cwiya akkagi, tǧuz. Yiwen ubrid, yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lqebla, yurk tagi d lqebla. Iwehha-yasen-d s ufus-is, lmeɛna-ines, ma mukan tdewreḍ cwiya akka, neɣ cwiya akka, maɛlic. Alamma akka terriḍ-tt ar lɣerb, par exemple, dinna, ṣṣeḥ, taẓallit-ik tebṭel. Sinon, lqebla, ma mukan teɣleḍ cwiya akkagi, maɛlic, ula insan ma nezmer ad ten-tseqsi dinna, d ayen isehlen, yeɛni, amek i qqaren akkagi, ncallah, d ayen ad d-yawin lxir, ncallah, i tedwilt-agi, ncallah. Ncallah, lǧumuɛa lmubaraka, amek i d-nenna, ncallah, ad yawi Rebbi deg ubrid n laman, ncallah, iberdan-nneɣ d iberdan n laman, ncallah, win yesɛan amuḍin, ncallah, Rebbi ad t-iseḥlu, ncallah, ad d-iṣubb ccifa lɛajel, ncallah, tin ur yezwiǧen ara, Rebbi ad s-d-yefk lmektub-ines, ncallah, ncallah, imcumen d timcumin, ad ten-yessebɛed Rebbi fell-aneɣ, ncallah, amek i qqaren, ad aɣ-yeǧɛel Rebbi irkul wigad yettesmeḥsisen, wigad yeṭṭafaren tadwilt-agi, am tlemmast igenni, aɛdaw ur k-yettwaɛi, ama aḥbib